tôt dans la matinée du vendredi 4 février 2022, le pontife souverain spirituel de Vodun, son éminence Dagbo Hounon Tomadjrè Houkmon II, et une délégation des hauts dignitaires du culte vodou étaient dans le département du Plateau, dans la commune de Sakété, pour une visite de courtoisie avec Sa Majesté Omore Ola Egbe, sous-pontife de la commune de Sakété, dans son palais privé. Suivez le sous-pontife de Sakété et quelques membres de la délégation. Xomɛ hun mì ganjí ná wǐwá ɖě è wá to Sakété égbé. Xomɛ hun mì ganjí. Comme ɖě nyí ɖɔ fí wɛ nyí tíntɔ́n ɖě è bɛ́ nǔ lɔ sɔ́n égbé din ɔ́ wɛ nyí ɖɔ Ofá wɛ è nɔ kan. Ní è kan Fá, fí ɖě Ofá é xlɛ́ ali mɛ dó ɖɔ mǐ ní gbɔn wú wɛ mǐ ná gbɔn. Donc ɖě è kan, ɖě è dín kpɔ́n, è ɖɔ Sakété wɛ è ní bɛ́ zinzɔn lɔ sín wú wɛ zɔ́n bɔ é dó nyí Sakété wɛ è dó bɛ́. Ná mɛ ɖě kpo lɛ́ɛ è ní ma sin xomɛ ɖɔ étɛ́wútu é nyí Sakété wɛ è bɛ́ zinzɔn lɔ sín. Un vɛ yě. Ɖěe yě dó gbe ɖɔ mǐ ní mɔ mǐɖée, ná yě ní mɔ tɛn bó dó nyɔ́ nǔɖé ná ba yi ná mǐ lɛ́ɛ ɖě e nyí nǔmɛsɛn lɛ́ɛ. Donc nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ná sɔ́ ba yi bɔ zinzɔn ɖě è tɔ́n égbé din bó dó wá Sakété fí égbé, é ma nyí tíntɔ́n, énɛ́ ma nyí ɖɔ è nǎ dó jɛ azɔn. Fí ɖě è kpaṣɛ dó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nǎ sɔ́ gbɔn fínɛ́. Mǐ ná dó gbe togán mǐtɔn Patrice Talon, to ɔ́ bǐ ɖo gbe dó n'i wɛ ɖɔ lanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe ná nyí étɔn. Sakété ɖo tan mɛ ɔ́, mɛ e tunwun tan ganjí, ɖó vǐ e ma se tan ǎ, é sixú tunwun xwé ǎ. Mɛ e se tan ganjí ɔ́ ɖo Danxomɛ sín ayǐkúngban, Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban jí fí ɔ́, Sakété sín tan ɔ́, é nyí nǔsú ɖaxó ɖé wɛ é nyí. Sakété fí ɔ́, nǔsú ɖaxó ɖé wɛ é nyí. Mǐ ná mɔ ɖɔ jí dǎgbó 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 mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ɖě yě gosín Ɔyɔ̌, Etiopíi fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ bó wá ɔ́, yě gěgé gbɔn Sakété mɛ hwɛ̌ cóbó wá ɖó kɔ Tado. Bɔ Kɔlílɛ́ sín Tado mǐtɔn ɔ́, é wɛ wá nyí to ɖě è wǎ ɖó bó ɖó to ɖé káká bɔ mǐ wá ɖó káká bó wá Glexwé bó wá ɖo yiyi wɛ bó wá Xɔgbónu lɛ́ɛ káká sɔ́ yi Agbǒmɛ nɛ́. Donc Sakété nyí fí ɖé bɔ mǐ ná ja nǔ lě wa gbé, má ná xo nyi kɛ́n ǎ. Comme ɖě ko nyí nukɔn wɛ é ko nyí ɔ́, bɔ Fá ɔ́ ko wá dó gesí mǐ ɖɔ nukɔn wɛ é nyí, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ nǔ bó wá fí din, bó wá Sakété sín hɔn ɔ́ mɛ, bó tunwun ɖɔ nǔwiwa chefferie traditionnelle sín nǔ ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín Sakété ɔ́ mɛ. Ɖó égbé din ɔ́, vodún ɔ́, mɛɖé gěgé wá tíin bɔ yě wá ɖo vodún zé da ayihún ná wɛ. Mɛxó dǎgbó dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ, yě ká zé ɖě bó da ayihún ná ɖo to mɛ fí kpɔ́n ǎ. Donc mǐ mɛ azanɔ ɖě ɖo te lɛ́ɛ, mǐ ka sixú jó dó bɔ nǔ ɔ́ é xo kɔ́ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ Dǎgbó Xunɔ, mǐ nɔ gǔdo n'i bó wá fí din, bó ná dó wá ɖó tito nǔwiwa lɛ́ɛ tɔn. Quel honneur! Great, great honor and privilege for me. And also, je suis la première sous-pontife aux États-Unis. So, il est très important maintenant, je pense, pour les gens là-bas, comprendre un peu au sujet de le Vodun vérité, the real Vodun, which ce n'est pas diabolique, c'est très positif, c'est très ancien, c'est très compliqué, c'est très, très beau, le cérémonies and tous les rituals and histoire. So, un peu, un peu, je comprends, un peu, un peu, un peu, un peu. I have been coming for 20 ans, presque 25 ans, au Bénin. So, maintenant, j'ai beaucoup de choses à faire. Je suis maintenant un type d'ambassadeur pour Dagbo Hounon aux États-Unis. And we hope to get Dagbo Hounon to the United States and hopefully to receive a kind of accreditation at the United Nations for Vodun and for Dagbo as the pontife who represents Vodun internationally. À la fin de la rencontre, le pontife de Vodun, Sa Majesté Dagbo Hounon Tomajrè Houkpon II, se prononce. Tout d'abord, il faut remercier notre président de la République, Monsieur et son Éminence Guillaume Athanase Patrice Talon, pour tout ce qu'il fait pour notre culture. Vous voyez, il veut revaloriser notre culture. C'est pourquoi à l'Assemblée, ils ont déjà voté une fois la loi sur la chefferie traditionnelle. Ça, c'est très important. Maintenant, il reste la loi organique. Mais vous voyez que ce président, il est en train de se battre pour que la culture règne dans notre pays. Et vous les jeunes, avec notre culture, vous allez trouver à faire. Nous devons nous retrouver pour échanger sur des sujets. Vous voyez tout ce qui se passe maintenant dans notre pays. Les dignitaires que nous sommes, on doit se retrouver périodiquement pour échanger. C'est le but de ma visite, ça. C'est pour échanger avec le sous-pontife du Plateau.